Nan dam hna maw? 2025 zing ni 30 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Bor ka si. Palawa khuapi ah SSPC nih bomb an thlak i minung pahnih an nunnak a liam. Minung 10 hrawng hliam an tuar. Rakhine ralkap ULA AA nih an humhakmi Chinram Palawa khuapi ah September 29 chun suimilam 12 hrawng ah khan SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in pauzanga bomb pawl an thlak i innlo rawkmi pawl a um pinah minung pahnih an nunnak a liam i minung 10 hrawng nih hliamhma an tuar kong theih a si. SSPC ralkap nih Palawa khuapi i a ummi sizung pawngkam le market pawngkam ah raltuknak vanlawng in paungzanga bomb pathum an thlak ruangah innlo rawkmi hliamhma tuarmi le nunnak liammi an um nain phone line le internet line a ṭhat lo ruangah dikthlir in kan thei kho rih lo. Minung pahnih an nunnak a liam i minung 10 hrawng hliamhma an tuar tiin kan theih i tualchung mi an si le si lo kan fehter kho rih lo. Pehzulh in hlathlainak kan tuah cuahmah ko tiah Palawa thawnglang hrampi nih an chim. Chinram Palawa khuapi cu Rakhine ralkap AA nih a liamcia 2024 January ni 14 ah SSPC ralkap kut in an rak lak i Palawa peng chungah ukhruainak an kalpi. Cu pinah Palawa peng cu ULA AA nih Rakhine ramkulh chung i pengkomh pakhat ah an khumh kong ULA AA chimnak nawlngeitu U Khaing Tu Kha nih a chim. Cu bantuk ṭhiam in ULA AA nih an humhakmi Rakhine ramkulh Tanduai khuapi zongah September 27 le 28 ah khan SSPC ralkap nih nihnih chung pehzulh in bomb an thlak ruangah tualchungmi pakhat a nunnak a liam i naupawimi pakhat tal in minung panga nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Cianta khua kahdohnak ah CDF KKG ralkap pahnih an nunnak an liam. Sagaing ramṭhen Kale peng Cianta khua kahdohnak ah Chinram cozah chungtel CDF KKG ralkap pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek kong Chinland Defense Force Kale Kabaw Gangaw nih September 28 zan ah an ngaihchiatnak cathanh an chuah. CDF KKG Battalion pahnih in ralkap Van Ro Thang cu SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo hrawh ding, mizapi venhim ding le Federal Democracy ramkomh ser khawhnak ding caah CDF KKG Major Operation i ral a tuk cuahmah lio Cianta khua kahdohnak ah hliamhma tuar i aa thlopbul cuahmah lio September 26 ah a nunnak a liam. Cu bantuk ṭhiam in CDF KKG Battalion pasarih in ralkap Lalrinthang cu SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo hrawh ding, mizapi venhim ding le Federal Democracy ramkomh ser khawhnak ding caah CDF KKG Major Operation i raltuk cuahmah lio September ni 20 ah khan Cianta khua kahdohnak ah a nunnak a liam tiah CDF KKG nih an langhter. Ralkap Van Ro Thang le ralkap Lalrinthang nih dohthlennak ah an nunnak tiang an pekmi cungah hin CDF KKG nih upatnak kan pek hna i liamtakmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah Chinland Defense Force Kale Kabaw Gangaw nih an ngaihchiatnak cathanh ah an langhter chih. Mizoram ah vok a sualpitu pa pakhat palik nih an tlaih. Mizoram ramkulh Aizawl pengkomh Bawngkawn palik nih September 28 ah Falkland sang nih report an pekmi hna ningin chekhlatnak an tuah i vok a sualpitu pa pakhat an tlaih kong Mizoram thawngzamhnak nih September 29 ah an thanh. September 25 le September 27 ah aho ti hngalh lomi pa pakhat nih vok a sualpi kong cu vok ngeitu nih a tarlangh i cu kong cu Bawngkawn palik nih chekhlatnak an tuah hnu ah vok a sualpitu pa cu an tlaih colh tiah theih a si. Vok a sualpi ruangah palik nih an tlaihmi pa cu Falkland sang ah mi inn hlang in a nupi le a fale he khua sami an si i Cu hlan zongah vok dang a rak sualpi tawn kong Bawngkawn palik sin ah a sual aa phuan tiah Mizoram thawngzamhnak pakhat a simi Bengvarna News nih a langhter. Mizoram ah tlanglawng pahnak in pa pakhat a nunnak a liam. Mizoram ramkulh Kolasib pengkomh Khamrang tlanglawng lam ah September 28 zan suimilam 7 tluk ah khan pa pakhat cu tlanglawng nih a pah i hmun ah a nunnak a liam colh tiah Mizoram thawngzamhnak nih an langhter. Tlanglawng pahnak in nunnak liammi pa cu Aizawl i mi dum ah hlawhfa in rian a ṭuanmi a si i Ru miphun a si. Khamrang YMA zong nih aho a si fiang tein an hngal ve lo i palik nih a herhmi buaipi in a ruak hi kawlhlainak an tuah lai tiah theih a si. A rianṭuannak dum hi tlanglawng lam he aa naih ngai i cuka hmun ah cun a kal tawnmi a si. Tlanglawng lei ṭuanvo ngeitu zong nih cunglei nawlngeitu an theihter cang hna tiah Mizoram thawngzamhnak nih cun an langhter chih. Mizoram ah bingci dip 600 leng an tlaih. India Mizoram ramkulh Aizawl khuapi Zemabawk sang ah Champhai khuapi tualchungmi pasarih cu bingci dip 650 he Assam Rifle nih an tlaih hna kong Mizoram thawngzamhnak nih September ni 19 ah an chim. September 27 ah India Myanmar ramri Champhai pengkomh in Aizawl khuapi lei ah a kalmi thilphur mawṭaw pali cu Assam Rifle nih Zemabawk sang ah chekhlatnak an tuah hna i bingci dip 650 le secret bawm 35 an tlaih tiah theih a si. Atu bantuk in an tlaihmi bingci le secret pawl hi rupi 500,000 man hrawng a si. Cu pinah bingci pawl hi an tlaihmi hna Champhai khuapi tualchungmi pasarih zong pehzulh in dantatnak pek ding ah ṭuanvo ngeitu hna kut ah an ap hna tiah theih a si. Kachin ah SSPC nih bomb an thlak i ngakchia pahnih tel in minung pariat an nunnak an liam. Kachin ramkulh Waimaw peng Sadong khuapi ah SSPC ralkap nih chunglei in bomb an thlak i ngakchia pahnih tel in tualchungmi pariat an nunnak a liam kong Kachin thawnglaknak hrampi nih an chim. September 29 chun suimilam 3 hrawng ah kaphnih kar kahdohnak a um lo nain SSPC ralkap nih Sadong khuapi ah raltuknak vanlawng pahnih in bomb an thlak i sianginn in a ṭin liomi ngakchia pahnih tel in tualchungmi pariat an nunnak a liam tiah theih a si. Sianginn ṭin lio a si caah siangngakchia hna tel in tualchungmi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an tam ngai. Siangngakchia pahnih tel in minung pariat an nunnak a liam i minung pasarih nih hliamhma fak ngai in an tuar tiah Kachin thonglaknak hrampi nih cun an chim. SSPC ralkap nih atu bantuk in cunglei kahdohnak pehzulh in an tuah hnu ah Phakan le Waimaw peng chungah SSPC ralkap nih tanglei in thazaang an chap i biatak tein rallam an sial tiah Kachin thawnglaknak hrampi sin in theih a si. C le RSO hriamtlai pawl cohlan lo ding le dantatnak pek hna ding in ULA/AA nih Bangladesh cozah an nawl. Bangladesh ram ah hrambunh in Rakhine ramkulh chungah a thli thup in a lut i ralhrang bantuk in a cawlcang cuahmahmi Arakan Rohingya Salvation Army ARSA le Rohingya Solidarity Organization RSO hriamtlai phu pawl cu cohlan ti loin dantatnak tu pe cang hna u tiah Rakhine ralkap ULA/AA nih Bangladesh cozah sinah nawlnak an tuah. ARSA le RSO hriamtlai phu pawl cu Bangladesh ramri ah basics military training an kal hna i cu hnu ah Rakhine ramkulh Buti Town le Mawngtaw hmunram chungah an lut i ralhrang bantuk in an cawlcang hna. A luancia ni tlawmpal zongah khan Mawngtaw peng Tamanta khua le Dongnyo khuami pahra cu ARSA le RSO hriamtlai phu pawl nih an tlaih hna i tuksapur in an thah hna. Cu pinah Rakhine Bangladesh ramri Rakhine ram leikap i a ummi mengtung 52, 56 le 57 kar i ULA/AA ralkap nih ramri an hngahnak sakhan pakhat zong ARSA hriamtlai pawl nih Bangladesh ram lei kap in an luhhnawh i an kah tiah ULA AA nih an langhter. ARSA le RSO hriamtlai phu pawl cu Bangladesh ramri hngaktu ralkap BGB chungin ralbawi cheukhat nih thazaang an pek hna i ralkap training zong an pek hna pinah hriamnam pawl zong an bawmhchanh hna. Cucaah ARSA le RSO hriamtlai phu pawl a dirkamh i thazaang a petu Bangladesh ramri hngaktu ralkap BGB chungin ralbawi cheukhat cu Bangladesh cozah nih a rannak in hlathlainak tuah u law dantatnak pe hna u tiin kan nawl ko hna. Bangladesh cozah nih ARSA le RSO hriamtlai phu pawl dantatnak nan pek hna lo i atu bantuk in pehzulh in an cawlcangh rih ahcun Rakhine Bangladesh ramri humhimnak le pehtlaihnak a hnursuan khawhmi a si pinah kaphnih kar ah buaibainak a fak khomi zong a si tiah Rakhine ralkap ULA AA nih nawlnak an tuahmi ah an langhter chih. Kachin ah nu pakhat namsawhnak in a nunnak a liam. Kachin ramkulh Myitkyina khuapi Tida sang i a ummi lam pawngah September ni 18 zanlei suimilam pali le cheu tluk ah khan namsawhnak hma he a nunnak a liammi nu pakhat ruak an hmuh kong tualchung mi nih September 29 ah an chim. An hnakhaw tang zawn ah nam in an sawhnak hma he a ruak in kan hmuh. A thattu hi mifir an si lai ti kan zum lem lo. A ruang cu a suiṭhi le a kutdong hrolh te pawl zong an la lo. A tlangval pa he an buai ruang asiloah amah cung i lungtlin lonak a ngeimi pakhatkhat nih an thahmi a si men lai ti kan zumh tiah Tira sang i a ummi nu pakhat nih a chim. Namsawhnak hma he nunnak liammi nu cu Chiaṭha bawmchantu phu hna nih a ruak an lak i mizei a si le mizei nih an thah timi kong cu ṭuanvo ngeitu hna nih pehzulh in hlathlainak an tuah lio a si tiah Kachin thonglaknak hrampi nih an chim ve. Pakhoku peng PDF sakhan pakhat ah SSPC nih bomb an thlak i tualchung hriamtlai phu chungtel pathum an nunnak a liam. Magway ramṭhen Pakhoku peng i a ummi dohthlennak hriamtlai phu hna sakhan pakhat ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak i tualchung hriamtlai phu chungtel pathum an nunnak a liam kong Myai Underground Defense Force MUGDF nih September 29 ah an thanh. September 28 zan suimilam 7 tluk ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak hi a si i kum 20 mi pakhat, kum 18 mi pakhat le kum 34 mi pakhat tiin an dihlak fonh tualchung hriamtlai phu chungtel pathum an nunnak a liam. Ram le miphun caah nunnak a petu pasalṭha hna cu September 29 ah upat peknak he ṭha tein kan vui hna tiah Myai Underground Defense Force MUGDF nih an langhter. A luancia September ni 19 ah dohthlennak hriamtlai phu chung in minung pali cu Kamah khuapi in nichuahlei hmun i a ummi Nyaungchipin Pyusawṭhi sakhan ah meithal zun nga le ralkap thilri zeimawzat he an i fonh i cu hnu ah SSPC ralkap nih dohthlennak hriamtlai phu hna sakhan zawn ah cunglei in bomb an thlak khawh hi a si tiah Myai Underground Defense Force MUGDF nih an thanhmi ah an langhter chih. Chang peng ah zunthlum zawtnak ruang i a ke an tanpiakmi kum 75 tarnu pakhat SSPC nih an tlaihhrem. Taningtari ramṭhen Tayachang peng Otu khua ah zunthlum zawtnak a ngeih ruang i a ke tanpiak a tongmi kum 75 tarnu pakhat cu SSPC ralkap nih an tlaihhrem kong Ṭhawe pengkomh Democracy Movement Street Committee in ṭuanvo ngeitu nih an chim. September 27 zanlei suimilam 4 tluk ah Leiachang peng Utu khuami kum 75 tarnu pakhat cu SSPC ralkap chungtel pakhat nih an tlaihhrem tiah theih a si. Leiachang khuapi ah hrambunhmi SSPC ralkap pawl cu September thla chungah khan Utu khua le a pawngkam khua hna ah rallam sial in an lut i rallam an sial pah ah atu bantuk in SSPC ralkap chungtel pakhat nih tarnu pakhat a tlaihhrem hi a si. Cu tarnu cu zunthlum zawtnak a ngeih ruangah a ke tanpiak a tongmi a si i kum 75 a si. Amah lawng innchung i a um lioah SSPC ralkap chungtel pakhat nih a luhhnawh i a tlaihhrem tiah Thawe pengkomh Democracy Movement Street Committee in ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. Tlaihhrem a tongmi tarnu pakhat cu a taksa le a thinlung a zawtfah ngai i a ngandamnak kong ah pehzulh in an zohkhenh lio a si kong Thawe pengkomh Democracy Movement Street Committee nih an thanh. Myaing peng kahdohnak ah SSPC pathum an thi. Meithal zun khat an lak. Magway ramṭhen Myaing peng Ṭuamah Pyusawṭhi khua ah seuthlak ding in a chuakmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna caah minung pathum an thi i meithal zun khat zong an lak chih kong kahdohnak thonglaknak hrampi nih an chim. September 28 ah Myaing peng thlanglei Ṭuamah Pyusawṭhi khua i umhmun a khuarmi SSPC ralkap pawl chung in minung panga cu Ṭuamah Pyusawṭhi khua in nitlak hmun i a ummi tiva ah seuthlak ding in an kal lio ah tualchung hriamtlai phu nih rak bawh in an kah hna tiah theih si. Kaphnih kar kahdohnak ahcun SSPC ralkap pathum hmunril ah an thi i minung pahnih nih hliamhma an tuar pinah SSPC ralkap pawl sinin MA meithal zunkhat le hriamnam dang zeimawzat zong tualchung hriamtlai phu hna nih an lak chih khawh tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih cun an chim. Michigan i a ummi Khrihfa biakinn pakhat ah meithal kahnak a chuak i minung pali nak tlawm lo an nunnak a liam. US ram Michigan ramkulh Grand Blanc hmunram i a ummi Church of Jesus Christ of Latter-day Saint biakinn cu September 28 zing ah meithal aa tlaihmi pa pakhat nih a luhhnawh i meithal kahnak a tuah pinah biakinn cu mei in a khangh i minung pali nak tlawm lo an nunnak a liam tiah theih si. Meithal kaptu pa hi Michigan tualchungmi Thomas Jacob Sanford kum 40 a si i a liamcia 2004 in 2008 tiang Marine Corps ah rian a ṭuanmi Iraq ram in a rak tlungmi ralkap hlun pakhat a si. Ṭuanvo ngeitu hna nih zeiruangah atu bantuk in meithal in sualnak ngei lo a kah hna timi kong le biakinn a khanghnak a ruang an hlathlai lio a si tiah Grand Blanc hmunram palik bawi nih a chim. September 28 zarhpini zing i Khrihfami hna nih biakinn chung i Pathian an thangṭhat lioah truck mawṭaw pakhat in a luhhnawh hna i biakinn chungah duhpaoh in meithal a kah hnuah biakinn cu mei in a khangh ruangah biakinn cu a dihlak dengmang in a ciam tiah Grand Blanc Police Chief William Rain nih US media pawl sinah a chim. Meithal kahnak ruangah minung pahnih an nunnak a liam i meikanghnak ruangah minung pahnih an nunnak a liam ṭhan. Hliamhma tuarmi hna lakah a hliamhma a fak ngaimi zong an um tiah ṭuanvo ngeitu palik nih cun an chim. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai.